بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай Тухьфату Санийя аьлла долу шархь доьшуш дара вай, Мукъаддиматул Аджрумийя аьлла долу жайнана тӀе дина долу. Вай дӀадуьйцуш, дӀадахана дарсехь дийцар Ӏаламатул иӀраб, иӀрабан Ӏаламаташ йийцар вай, уьш йиъ ю элира вай, рафӀи, насби, жазми, хафди аьлла. Цул тӀаьхьа цо дийцар рафӀана шена йиъ Ӏаламат ю аьлла. Дош марфуӀ хилар. МарфуӀ хилар цунна йиъ Ӏаламат хуьлу аьлла. Маца хаьа вайна и дош марфуӀ дуй, цӀерниг дожарехь дуй, я йиъ билгало хилча. Дуьххьарлерниг а-дамма ю элира цо, цул тӀаьхьа вав ю элира цо, цул тӀаьхьа алиф ю элира цо, цул тӀаьхьа нун. И диъ хӀума бен хуьлуш а дац рафӀана Ӏаламатех. Цул тӀаьхьа цо элира, и дамма маца хуьлу меттигаш йийцар цо, и дамма цо маса меттехь хуьлу элира. Дамма хуьлу Ӏаламата рафӀана иза йиъ меттигехь хуьлу элира вай. Исмул муфрад долчу хенахь, цхьаллин терахь долу цӀердош, ва жамӀу таксир. Иза жамӀ, шолгӀа жамӀу таксир. ЖамӀу таксир хӀун ду элира вай иза? Дуккхаллин терахь гойтуш долу жамӀ ду иза, амма шен муфрадан кеппа хийцаелла йолуш аьлла. Кагъелла йолуш аьлла. КхозлагӀниг хӀун меттиг ю дамма хуьлуш? ЖамӀул муаннас ас-салим. Зудий терахь гойтуш долу дош ду иза, зудий дуккхаллин терахь гойтуш дош ду иза, иза нийса а долуш, кагделла доцуш бохург ду иза. Кеп хийцаелла яц цунна, жамӀ доккхучу хенахь, муфраде жамӀ доккхучу хенахь. И йоьалгӀа меттиг фиӀлул мудариӀ ю элира, карара хенахь долу хандош ду элира вай иза, аллази лам яттасил би ахири шай, шен чаккхенгахь хӀума тасал йоцуш. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцар исмул муфрад. Кхузахь лууш дерг хӀун ду дийцар вай. Иза цуьнан Ӏаламат рафӀ муха хуьлу дийцар вай. Тахана вай дарсехь дуьйцур ду, домми мавадиъ шуьйцуш ду-кх вай. Дом дош марфуӀа йиъ меттехь хуьлу элира вай. Исмул муфрад вай дийцина. Тахана жамӀу таксир дуьйцур ду вай. ЖамӀу таксира вай дуккхаллера хӀун ду аьлча, оха вайна цхьаболу цо. Ва амма жамӀу таксир, амма жамӀу таксир дуй боху, фал мураду бихи, цунна цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, ма далла Ӏала аксара мин иснайни ау иснатайни. Ша гойтуш дерг ду хьуна шинналла хуьлийла и шиъ, боьршнех, божарий терахь долуш, я зударий терахь долуш, оцу шиъанал сов долчунна тӀе гойтуш дерг ду аьлла. Ма далла, ша гойтуш дерг, Ӏала аксара мин иснайни ау иснатайни, шиъ двойственное число дуй, цу шиннал сов дерг. Двойственное число хуьлийла иза, мужского рода, стегарий родехь дерг, ау я женский родехь дерг, зударий родехь дерг. Оцу шиннал сов долчунна тӀе гойту-кх цо. Шиннал сов хила деза. Кхин хӀун ду? МаӀа тагӀайюрин фи сигӀати муфрадихи. Хийцам болуша, цуьнан муфрад, цуьнан цхьаллин терахь долу и дош дуй, цуьнан муфрад и кеп хийца а хуьйцуш. Масалан, къалам, цхьаъ бу къалам. Акълам аьлча, дуккха ду къаламаш. Акълам аьлча, шиннал сов гойту цо? Гойту. Цуьнан муфрадехь сигӀат хийцаелла елла. Къалам аьлча, къалам, кхо элп дара, акълам цхьа элп тӀекхетта хийцаделла. ЖамӀу таксир олу цунах. Нийса доцу долу жамӀ ду иза. Нийса доцу бохург хӀун ду? Цуьнан муфрад жамӀ доккхучу хенахь цуьнан бух хийцало дела, цуьнан корень хийцало дела. ТӀаккха боху цо: «Ва анваӀу тагӀайюри», оцу хийцам буй, цуьнан дакъоша, ал-мавжудати, хуьлуш болу, фи жумуӀи таксири, и таксир долу жамӀнашкахьа, ситта, ялх дакъа ду боху. Ва хӀун элира? Иза жамӀу таксира, муфрад дера, жамӀ долчу хенахь хийцалуш ду элира вай, кеп хийцало цуьнан, Ша гойтуш дерг ду элира вай шиннал сов. Хуьлийла и шиъ зударийн терахь, я стегарийн терахь а. И цунна хуьйцуш болу хийцам барий, хийцалуш болу, цунна муфрад я жамӀ доккхучу хенахь хуьйцалуш болу и хийцам, цунна ялх декъе боху, ялх агӀор, ялх тайпана боху уьш боху цо. Дуьххьарлерниг, тагӀайюрун, хийцам бу иза, бишшакли. Шакл. Юха цигахь. Лайса гӀайр боху. Шакл бохург хӀун ду? Цу тӀехула йолу хьаьркаш ярий, уьш ю хийцалуш боху цо. Кхин цхьа а хийцалуш дац цунна. Элпаш хийцалуш дац. Масалан, нахьву аьлла, масал даьлча, асадун ва усдун. Вайн, асадун ва усдун. Элпаш хийцаделлий цигахь? Хийца ца делла. Асад лом ду, усдун лоьмаш бохург ду. ТӀехула хийцарг хӀун ю? Цунна хьаьркашех цхьа хьаьрк хийцаелла цунна. Дуьххьарчохь асадун фатхьа долчу меттехь, шолгӀачохь усдун аьлла. Дуьххьара алиф дар, алифан тӀехула фатхьа дар, асад муфрад, жамӀана домма ду. Син тӀехь фатхьа дар, кхузахь сукун ду. Хийцам бу иза хьаьркаш тӀехь хуьлуш. Бац хьуна кхин цхьаннах хуьйцуш хуьлуш бац. Элпаш ша долуш дуьсуш, ша ма-дарра дуьсуш ду. ШолгӀа масал, ва намирун ва нумурун. Намирун. Нун, мим, ро хийца ма ца делли, хийца делла. Хьаьркаш хийцаелла царна тӀера. Мукъана нумурун. Намир цхьаъ ду, цу юкъа. Нумурун цунна жамӀ ду. Фа инна хьуруфал муфради. Баккъалла элпаш дарий, ас муфрадан, цхьаллин терахь долу дашан элпаш дарий, ва жамӀи, дуккхаллин терахь долчунна, уьш, фи хӀазайнил мисалайни, оцу шин масал чохь, муттахьидатун, цхьатера ду боху цо. Вал ихтилафу, амма хийцам, байнал муфради вал жамӀи, муфрадан, жамӀан юкъахь болу хийцам, иннама хӀува фи шаклихӀа. Цуьнан шакл яц, цуьнан кепехь хилла, цу тӀехула хьаьркаш тӀехь хилла бохург ду цуьнан. Ашкал тӀетухуш хьаьркаш, ашкалаш олу цара. Иза дуьххьарлера хийцам бара, хийцам шаклангахь, хьаьркашкахь, кхин цхьаннах боцуш. ШолгӀаниг, тагӀайюрун бин накъси лайса гӀайр. ШолгӀаниг, хийцам бу иза цхьа хӀума кӀезигдаларца, кхечу агӀор цхьана агӀор хийцам боцуш. Масал далийча, тухӀаматун ва тухӀамун. Вайн, накъс аьлча, хьаьркаш ярий, хьаьркаш яц вай юьйцург. Амма элпаш тӀехь цхьа элп тӀетоьуш дац-кх. Муфрадехь тухӀаматун аьлла диъ элп ду, жамӀангахь тухӀамун ду. И догӀу чаккхенгахь хуьлуш ду, окхунна домма ю, вукхунна дерг и дац цигахь лууш дерг. Цигахь иза, и иӀрабангахь хийцадалар иза дац цигахь лууш дерг. Амма элпаш тӀехь болу кхачамбацар ду, иза ду цигахь. Дуьххьара корень ю, иза ю цигахь юьйцург вай. Цу тӀехь болу хийцам бу вай лоруш берг. ТухӀаматун ва тухӀамун. Ва тухӀаматун тамар бу тера, муфрадехь, жамӀангахь яц. Хийцам хилла, хилла, муха хилла, эшамца. Цхьа элп тӀетоьуш дац. Вукхунна тухӀма цхьа тагехь, ца тешаш хилла, ца тешам, шеко ю цунах олуш ду иза. ТухӀамун, масала, обвинение олу цунах. ТухӀма обвинение ю. Ва тухӀамун аьлча цунна жамӀ ду. Ва тухӀаматун ва тухӀамун, иза иштта. Хийцама, тамар бу дӀаяьлла. Фа анта, хьуна, таджиду, карадо, аль-жамӀа, жамӀ дуй, муха карадо хьуна иза? Къад накъаса хьарфан, цхьа элп кӀезигдина карадо хьуна боху, тӀетоьуш доцуш. Фи хӀазайнил мисалайн, оцу шин масалехь. Ва хӀува тау, та ду и боху. Ва бакъил хьуруф, дисина долу элпаш дарий, Ӏала хьалихӀа фил муфради, шен муфрадехь долчу хьолехь ма дисина боху цо. ШолгӀа болу хийцам бара, хийцам муха бара иза, цхьа хӀума тӀетоьуш ца хиларца, цхьа хӀума кӀезиг хиларца, цхьа хӀума кӀезигдаларца. КхозлагӀа болу хийцам. ХӀара хийцамаш жамӀу таксир дуй, муфрад долчу жамӀ доккхучу хуьлуш болу хийцамаш дуьйцуш дара вай. Тагъайюрун биззиядати лайса гӀайр. Хийцам бу иза цхьа элп, цхьа хӀума совдаларца. Лайса гӀайр, кхечу агӀор доцуш. Нахьву, масала, синвун ва синванун. Синвун ва синванун. Хийцам хилли хилла. ТӀехьа алиф кхетта, нуна кхетта. Синун ва синванун. Окху синун, синванун кхунна ши маьӀна ду, цхьа маьӀна мислун бо маьӀна долу, цунна тера бо, мислун и санна бо. ШолгӀа, тӀогӀа аятехь, ва фи мисли къавлихи таӀала, лекхачу АллахӀ дашехь ма-дарра, синванун ва гӀайру синван. Цигахь хьаладолуш долу, иза лаьтта хьаладолуш долу дича дарий? Бух цхьаъ болуш, орам цхьаъ болуш, хуьлу цхьатерш. Синван иштта орам цхьаъ берш. Ва гӀайру синван аьлча орамаш цхьаьна тера боцуш, хьалайолуш меттигаш тайп-тайпана йолуш бохург ду, иштта аьлла тафсиран Ӏелам. Доцца аьлча вайн хаалуш дерг хӀун ду, хийцам хилла жамӀ долчу совдалла, биззияда. Цигахьа алиф совдаьлла, нуна совдаьлла. ДоьалгӀа масал ду, тагӀайюрун фи шакли маӀа накъси. ХӀара тӀера хьаьркашкахьа хийцам хилла, хийцам хилла ца Ӏаш кхин накъс. Цхьа юха элпашкахьа хӀума кӀезга а делла цигахь. Нахьву. Масала, сарирун ва сурурун. ХӀай, сарирун аьлча. Диъ элп ду, хьаьркаша дуьххьара фатхьа ю, лахахь касра ю. Цуьнан жамӀ муха ду? Сурурун. Хьаьркаша хийцаелла, элпа кӀезга а делла, ялахь даьлла. Сарир маьнга бу, сурурун маьнганаш ду. Китабун ва кутубун иштта. Жайн, жайнаш. Ахьмар ва хьумрун. Ахьмар цӀе ду, хьумрун дуккха цӀе хӀуманаш, дуккха цӀе хилар ду. Ва абьяд ва бидун. Абьяд кӀай ду, ва бидун шорта кӀай хӀуманаш бохург ду. Масала, гу-кх вайна муфрад жамӀ долчу хенахь, и жамӀа цхьа тӀекхетта, цхьа жамӀангахь элп тӀера оьшуш догӀуш ду. ПхоьалгӀаниг тагӀайюрун фи шакли маӀа зиядати. Хийцам бу иза, хьаьркашкахь бу, маӀа зиядати, иза жамӀ дуй, иза сов долу элпаш муфрадехь долчу. Нахьву сабабун ва асбабун, сабаб цхьа бахьана ду, сабабун ва асбабун. Кхузахь хӀун хийцаделла? Хьаьркаш хийцаелла, яла ши фатхьа ма дарий подряд догӀуш. А вукхунахь дуьххьара фатхьа ду, шолгӀа сукун ду. Элп тӀекхетий алиф асбаб, алиф тӀекхетта. Бахьана, бахьанаш. Ва баталун ва абталун, турпалхо ву ва турпалхой бу. Ва хиндун ва хунудун, хинда цхьаъ ю, хунуда дуккха хинда цӀе ю, зуда бу. Ва сабӀун, ара экха ю, зверь. Ва сибаӀун, цуьнан жамӀ ду. Зиъбун, барз ю, ва зиабун, берзалой ю. ШужаӀ майрниг ву, ва шужаӀан майрнаш шорта бу. ЯлхолгӀаниг тагӀайюрун фи шакли. Хьаьркашкахь хийцам бу цигахь, маӀа зиядати, сов долу цхьацдерш, ва накъс цхьацдерш кӀезгало, жамиӀан цхьатера, шадерш цхьаьна. ХӀара уггара чӀогӀа болу хийцам бу. Масал далийча, каримун ва курама. Хьажа, каримун аьлча, курама аьлча. Хьаьркаш хийцаелла. Ро кӀелахь касра яр, муфрадехь, жамӀангахь цу тӀехь фатхьа ю. Кхин хӀун делла? Муфрадера я дӀадаьлла, а жамӀангахь алиф тӀекхетта. Цигахь накъс а хилла, я дӀа а даьлла цхьацдерг. Ва зияда а хилла, цхьацдерг тӀекхетта. Ва рагӀифун, пепка, цастар ду-кх, ва ругӀфан, цастарш. Ва катибун, яздеш верг, яздархо, ва куттабун, ва амирун, ва умараун. ТӀаккха боху цо: «Ва хазихил анваӀу», хӀара дакъош дарий, «куллуха», шадерш, «такуну марфуӀатан биддамма». Уьш марфуӀ хуьлу домманца боху цо. ЦӀениг дожарехь хуьлу уьш, тӀехь хьаракат домма йолуш. «Саваун», хуьлийла уьш, «аканал мураду мин лафзил жамӀи музаккаран», и жамӀ даш дуй цигахь лууш дерг, музаккар хуьлийла иза, стегари родехь хуьлийла иза, нахьву рижал ва куттаб, стегари, яздархой. Ам канал мураду минху муаннас, ам лууш дерг цигахь далахь а, зуди род делахь а цигахь лууш дерг. Нахьву хунудун, дукха хӀиндарча боху ду-кх и. Ва заянибу, дукха зайнапаш боху ду и. Заяниб, хунуд. Ва саваун аканат ид-даммату, хуьлийла и дамма дарий, захиратан, гуш, кама фил амсилати, масалшкахь ма далдар. ТӀолла гуш дара цигахь, масала, хунудун, заянибу аьлла. Ам канат мукъаддаратан, гуш доцуш далахь а, кама фи нахьву сукара аьлча. Сукара марфуӀ бид-дамма ду, амма дамма мукъаддара ду, гуш дац иза. МанаӀа мин зухӀурихӀи, гучудалар иза новкъа лийна хӀун ду? Ат-таӀаззур ду, аьтту ца лар гучудаккха. Ва жархьа, дархой бу, раненаш бохург ду. ТӀаккха, ونحو عذارى, хӀара йоӀ тегри бу. Ӏазра йоӀ таг ю, Ӏазара аьлча йоӀ тегри бу. وحبالى, حبلى, доьзалхо йолчу зуда ю, حبالى цуьнан жамӀ ду. تقول, ахь олу: قام الرجال والزيانب. ХьалагӀоьттира стегарий, заяни бу. Иштта олу ахь боху. فتجدهما, хьуна карадо и шиъ, مرفوعين, марфуӀ ду и шиъ, بالضمة الظاهرة, гуш долчу тӀехь и домма царна. وتقول, ахь олу: حضر الجرحى والعذارى. Хьабаьхкира дархой, йоӀ тегри. فيكون كل من الجرحى والعذارى, шиъ дош дарий хуьлу хьуна جرحى, جرحى والعذارى, مرفوعا, марфуӀ хуьлу и шиъ цӀениг дожарехь. بالضمة المقدرة, гуш долчу домман царна, على الألف, оцу алифин тӀехула. مقدرة على الألف бохург ду, и тӀехь дерг алиф дарий, عذارى, جرحى. Алифана цунна тӀехь къайладаьккхина ду и бохург ду иза. منع من ظهورها, и гучудала цунна бахьана хилларг التعذر, аьтто ца хилар ду. Оха тӀехь тахана тоъар бен бу вай, дукха дийча лелор ду. Ӏилма жим-жим Ӏамош хуьлу. إنما جمعنا هذا العلم بالحديث والحديثين ومسألة ومسألتين والمسألة والمسألتين олуш хилла Ибн Шихаб Зухрис. Гуре ма дац Ӏилма, дийнахь цхьа хьадис, ши хьадис, цхьа хаттар, ши хаттар Ӏамош бен. Декъалволчу АллахӀа тавфикъ дойла. الحمد لله رب العالمين.